Croeso i Gemau Retro. Heddiw rydyn ni'n mynd i chwarae Itchy a Scratchy ar y Super Nintendo. Ti wedi dechrau fe. Mynd i dechrau. Right. Chwarae hyn o blaen. Rhywbeth. Mae dad gyda llawer o gemau retro. Okay, pwy sy'n dechrau? Ddim yn gwybod. Right. Fi, okay. Yeah. Fi'n dechrau. Oh, yes. Mae'n edrych fel pancake. Oh, ti'n gallu cael fel weapons gwahanol. Oh, yeah. Hyn yn anodd. Fi'n meddwl neidio yn y. Na, but. Oh, mae hi sgrechian. Mae'n swnio fel map. Dwi'n meddwl mae'n fel cave time, fel caveman sort of amser. Mae'n ti'n gallu fel. Roedd pterodactyl arno fe. Mae'r graphics yn da. Na. Na iawn. I'm getting my hen. Be ti'n mynd? Oh, caws yna. Mae tu ôl ti. Sut fi fod i nôl na? O ie. Ti angen bwrw fe. Ond fi ddim gallu mynd lan y roc. Neidio. Fi yn. Na, mae'n gad fi. Oh well. Mae pethau bach yn really annoying. Yeah. Chew. Pancake. Get another Bell's Bridge. True. Oh na. Beth ydy hwnna? Fi'n deall hwn. Fi'n deall pan mae'n sgrechian. Maybe. Oh, mae wedi sgrechian eto. Oh. Trio mynd ar y, fel, beth byddai'n hwnna rhan. Ti'n meddwl beth ti'n offion? Yeah. Oh my gosh. Bydd ti'n chwarae e nawr, fel os oedd yn choice gyda'r gemau arall yn cael? Yeah. Sure. As fi'n offi y Simpsons. Aw. Gwylio os mae hwnna'n fel pigog. Sure. Mae fel babis oh, yn redeg o gwmpas. Fi. Ddim dy sut fi'n mynd ar. Oh no. Mae'n tu ôl ti. Oh no. Oh, sure. Mae'n swnio fel Diolch. Merch yn sgrechian. Yeah. Fi ddim yn deall sut fi'n gorffen hwn. Na, fi'n gwybod. Mae ti angen cael ei lladd. Fi'n mynd trwy hwn? Aw, oce. Okay. Trwy ti. Okay. Go. Yeah. Oh, no, mae'n i'n fi'n ennill. All right. Whee. Mae'n anodd i lladd e. No, y peth yna. Lan fan'na. Bloody hell. Dyna fe. Dyna fe. Mynd i first. Ydy hwnna'n platiau? O na. Na. Ie, yeah, roedd e yn. Cer nôl y weapon hwnna. O na, mae gyda platiau nawr. Mae weapon draw fan'na. Ydy e? Ble? Ie. O na, oedd e'n draw fan hyn. Hwnna. Mae fe ddim weapon arall. Ia. O na. Fi'n pancake now. Rhaid ti'n scratchy, ddim deall e. Neu fi. Fi'n meddwl itchy yn beth mae. Ah, Itchy yn un bach. Ie, itchy goden. Dim gallu ola, mae'n. Mae'n oh, yeah, anodd. Mae di brifo hunan fel ar yr. Oh. Ddim deall sut. In. Mae'n gormod o Oh. pethau ar llawr, ti'n trwy'n lan. Yeah. A mae pethau bach yn. Oh, I don't know now. Wee. Fi'n hoffi y yn tan. Na, neu fi. Mae'n anodd i neud i Ydy e'n dros. fel babis bach fel? Ie, yeah, mae'n babis e. Ie, fi'n gallu. O, dyna fe. Wow. Beth di hoff peth ti am hwn? Bod yn ôl Simpsons. A fi'n hoffi e bod yn fel mewn cave time amser. Ie. Yeah. Fi'n hoffi bod mae'n hen. Ie. Yeah. Fel, Mae'n edrych yn gwahanol. Ie. Yeah. O, pan ti'n redeg, mae'n fel. Oh, no. Wow, di just i fel teleporto wedyn. Bam. Fi'n deall, os mae'n lladd ti, ti'n neud lan cerrig. Ie. Yeah. Mae'n O, mae rhywbeth lan fan hyn. Creu Os fi'n sense. gallu ole. Dwi'n meddwl ti'n gallu mynd ar hyn. Ie. Yeah. Ond mae'n anodd achos mae rai cerrig ddim yn gweithio i mynd lan. Na, fel un hyn. Ie. Yeah. Dwi'n gallu mynd lan e. Dyna fe. Dwi'n gallu weld ti. So ti fod i lladd e? Ydy wedi lladd ti? Mae di lladd fi. Ti ddim yn hwnna gyda'r gêm hwn. Na. Fi'n gwell. O na, fi'n gwyll, Megan. Na. Hwnna, Hwnna, hwnna. weapon. Hwnna'n weapon. Weapon. O na. Bone. Rhywun. Wow. Dyna fe. Fi'n teleporto hefyd. Yeah. O, O. na, fi di marw. Trwy fi. I mae goich o ydw. Right, dim yn edrych. O na, fi jyst wedi cael tan o fi na. O, siw. Edrych ar gwyneb fan. O. Fi ddim yn deall ble mae yr ender. Och. Mae'n anodd i Siŵr. ffeindio fel weapons ydy e. Yeah. Oh yeah, fi wedi creu hwnna. Oh. Oops. Gloch. Beth O, yw gwylio hwnna. y pethau bach? Pigo. Y pethau bach dyn ni fy wneud unrhyw beth i Ie, ni. na. Mae'n fel. Mae'n dda. Ond mae'n un ar ochr y cath. Yeah. Ble di y lives? Oes unrhyw lives ar Dwi hwn? ddim. O, shh. Mae'n swnio Swnio fel mer. Ie. Ah. Okay, fi ddim yn deall. Aw. Just redeg a bydd e'n dod nôl. O na. Fi ddim yn dda at pethau hwn. Siw, na. Na, fi'n gwell. Aw! Ti'n last yn longer na fi. Ie. O, fi'n anghofio i Mae'n wneud anodd i job trio dros nhw. over, ie. Os mae'n pob man. O na, fi gyda un mwy life left. Mae cath yn hoffi teleporto. Oh wait, mae'n countdown hefyd. Beth ydy e? A countdown. O, Fel os ti ddim yn. Oh, na, okay. O, ti gyda un life left, Yeah, fi'n a wedyn, meddwl. hwnna'n diwedd. Paid marw. Oh my God. Oh, fi'n anghofio Wyt i ti'n wneud trio dros mynd lan nhw. fan'na? Yeah. Right. Dwi dal ddim yn gallu. Gwylio fe. Hala, hala. Ah. Mae'n fel y gêm hwnna o fel. Oh. Mae peth Oh my God. ti'n bwrw fe. Yeah. Okay. Ah. O, dyna fel. Y pethau. Dyna fe. Oh, dwi di rhoi ar dan. Pa mae'n ar tan? Ti'n redeg o fe. Marw. O na, mae'n taflu platiau at fi eto. Neu yn nhw. Pa mae'n taflu platiau? Dwi'n gwybod os oedd platiau. Y weapons yn kind of yn odd. Maen nhw'n fel bone. Fel pam. Dwi'n chasu fe. Ie. O, dyna fe. Wait, wyt ti angen chaso fe a wedyn ma. Mae'n anodd i chaso. Mae grisiau'n anodd i mynd lan. O, mae di mynd ar pen o fi. Oh, mynd. O, fi'n meddwl. O, fi nôl. Hyn yn anodd. Yes. Babi. Neidio. Fi'n hoffi bod mae cefndir fel edrych yn mor hapus, so mae jyst yn fel. When mae just yn fel war. Ble di mynd? O, fan'na. Fi ddim yn deall O, beth na. mae'n nhw ar llaw. Mae'n dod i live eto. Rhedeg pryd mae'n fel hwnna. Be di o'n mynd? O, paid follow fe. Trio gael i'r diwedd. Oh, yes. Jiao. Os mae'n fel yr un, fel. Oh, dwi di marw. Diolch. Diolch am gwrando. A cofio i subscribe. A gadael comment. Hwyl fawr. Hwyl fawr.